Verða að sýna ykkur hvernig kvöldin hérna uppi geta verið. Þetta var í gærkvöldi. Ég sagði mamma að það hefði verið eins og hefði komið málari sem hefði dregið strik yfir himinhvolfið. En það væri hérna bara ennþá. Og þegar tunglið kom síðan upp þarna alveg magnað að sjá þetta. Og ég breiðholti logaði.